Nou al fer enn gratin kalbas ek pomdeter ansam. Chek teknik la. To tempo, ou pa met delwil, delo, nanye ladan la. Ok, met to pomdeter, met to kalbas, koup zot an kib. Ki zot fer, zot pran enn kap delo, enn gro kap delo. Ase la, pa bizin boukou. Ebien, pomdeter la pa fer nanye, li res lao, li. Kalbas la, se pa fer nanye, li res lao. E la, zot met enn kwiyer disel ladan. Enn ti, sa pa boukou, hein, otan mem. Enn ti pinset. Melanz li bien. Lesel avek sa, li pou fer li kwi vit, pou larg delo bien vit. Soufle kat kou dan sa dife la. E la, li fini soufle kat kou la. Apre sa, delo la, zot zet li, delo la, parski delo disel sa, met li dan enn paspire, zot tir tou delo. La, zot karay pena delo, zot met enn tipe ber lay, swa diber normal. Mwa, mo fer mo prop diber, mwa. Mo met enn tipe diber avek mo lay, mo kraze, apre mo met enn tipe kotomili ansam. La, nou res sifonn, met enn piman sek ladan. Met piman sek la bien, so parfin sorti. La, met enpe zwayon ladan. Les zwayon la bien frir avek leber. Kouma bien frir, e la, zot met zot kalbas ek zot pomdeter. La, zot bizin kraz li koumsa. Kraz li. Li la, mo'nn bien kraze. Lerla, zot met enn tipe delo ladan. Delo la ki fer mo met li, pou ki mo fer li melanz bien. Apre osi, li pou fonn mo fromaz. Aster, mo met mo fromaz la. Zot fer fromaz rape, seki zot ena kot zot. Li bien, zot melanze bien. E nou pa'nn kraze likid net, hein. Kan mem enn bout bout kalbas, bout pomdeter, hein. Selman enn tipe kraze. La, kouver li, nou les fromaz la fonn. Kouver li koumsa, met li dan sa dife la. Pou li pa brile, zot bizin met dan sa dife la. Sa se lake, lake se enn zafer pa bizin aste sa, plante zenes. Petet konbien, 25 roupi, enn ti pake lake. Otan pou ase pou mwa. Apre 3 minit de kwison, get li la, o peti fe. Toultan zot servi peti fe ler zot fer gratin, pou li pa kole anba. Ok? E la, lerla zot melanz li bien. La zot fromaz finn fini fonn. E la, dernie step, zot pran zot lake zwayon. Si zot ena ditin, zot met ditin, zot melanz li bien ladan. Bon, ena la, zot kapav kraz biskwi met lao, biskwi sale, ena met bread crumb, mwa, mo met tousala, mwa, mo manze koumsa. Bon, kamarad, ler kwi gratin, zot met dile, mo pa met dile, mwa. Kwi li dan sa sistem la osi. Li bien bon, bann kamarad ki pe gard karem. E enn bon reset pou zot, pou kapav mete, pran al travay, met dan diri. Bon, met dan dipin. Alor, nou al gout li, mo fer zot kone si li bon, li pa bon. Enn ti farata avek nou gratin, li bizin rantre. Wi, li bien bon. Bon, donk, pou remarke, mo pa'nn met disel ler mo'nn kwi li. Mo ti met disel dan tempo. Alor, ler nou'nn kwi, nou pa'nn met disel parski nou'nn fini met nou fromaz ladan. Lerla, li balanse. Pa neseser met ankor disel, li pou vinn tro sale. Bann zenes ki kwi gratin, ena boukou kamarad, bann exper ladan, met tou kalite kiksoz. Mwa, mo'nn kwi enn gratin bien sinp, dan mo fason. Mo espere tou'nn konpran li. La, aprann kwi li la, pou fer twa vinn ankor pli for dan to lakwizinn. Ek mersi, zot pe swiv mwa. Mo espere zot pe resi met enn manze lor zot latab. Ek mo espere boukou kamarad inn esey mo bann reset. Mo bann reset ki mo fer, mo fer samem mo manze dan mo lakaz. Pena boukou dimoun pou kapav share seki zot pe manze. Zenes, mwa mo'nn pran sa ti langazman la, mo pe montre zot. Ek zot pou bizin remersie mwa pou tou sa bann travay ki mo'nn fer pou zot la. Swet zot tou enn bonn zourne e kontign kwi, gard to lakwizinn an bonn sante, fer to zanfan, to 35 inpresione lafason to pe kwi. Ale bann zenn, tann dan mo lot video, mwa se Petit Danish de Grand Gaube. Bye bye e ciao.